Institutu Defeza Nasionál realiza serimónia graduasaun ba alunus na'in 33, ne'ebé durante ne'e partisipa formasaun iha IDN ba períodu tinan anu letivu 2024 to'o tinan 2025. Diretór Institutu Defeza Nasionál, Guilhermina Soares, hateten, objetivu jerál husi kursu ne'e atu prepara ofisiál seniór sira ho tékniku apoiu ba komandu no desizaun ne'ebé presiza atu ezerse funsaun komandu no órgaun sira husi estrutura superiór F-FDTL no PNTL. Hatete Guilhermina Soares ba jornalista sira iha Kuartél Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Fatuada, Dili, Kinta ne'e. Nia esplika, fornese sira-nia vizaun jerál kona-ba realidade, no buka atu esplora sira-nia esperiénsia, koñesimentu sientífiku no téknika. Nia informa, alunus finalista husi primeiru kursu Kapitaun Portuária, hamutuk na'in 18, mai husi Autoridade Nasionál Marítima na'in neen, Unidade Polísia Marítima na'in lima, Sentru Formasaun Polísia Comoro na'in ida, Unidade Komponente Navál na'in rua, no Autoridade Nasionál Portuáriu na'in haat. Iha fatin hanesan, Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Domingos Raul Faro Laterlaek, fó parabéns ba IDN, ne'ebé fó formasaun kursu Estadu Maiór Konjunta Integradu, Majór no Kapitaun, Tenente no Kapitaun Fragata, ne'e importante tebes ba instituisaun F-FDTL nian. La'ós esperansa de fé ba futuru, fiar ba futuru. Ita mai husi istória ida ne'ebé moruk. Istória naruk moruk, istória resente moruk. Entaun, instituisaun be defeza seguransa, kuandu sira hetan formasaun konjunta, signifika forsa sira, sunu sira hamutuk, hamutuk para depois sira maka bele koluna vertebrál ba patriotizmu, nasionalizmu, soberania nian, mas tanba ne'e maka ha'u haksolok, ita parabeniza be, ita fó parabéns ba instituisaun ne'ebé primeiru, instituisaun excelente ne'ebé ita fó formasaun, ho índole ne'ebé husi ita-nia rasik. Ne'ebé ita sente katak bazeia ba ita-nia valór sira, ita sente haksolok para atu futuru ne'e bele di'ak. Ba ema hanesan ami ne'e preokupa, preokupa ba estabilidade futuru ne'e. Jenice da Costa, STL News.